Love lovang diklo dan lova danglam big dan ma enga kolni MGS ending particle mizo tonga hian thutluang ti topna parts of speech pa ngai tling si lo hi kan nei nual maya chutiang chuan zona siamna tong kampo a huam ve thei boka chutiang chu a fix ani ve lowa parts of speech pa ngai ani lo boka ending particles anni a hranga zia tur chi ani akalta e akal talowa akal talowe akal lowang akal talo asin kal khatunge atopa a e asin le nge ti om te khi ending particles su anni angkhi chu auxiliary verb ani thung ending particle te khi kan lamrik hian v arik tel chang om thrina chutiang chu azia lama po kan chom ve fo ani v kan zia tel tak awang hian ending particle hi suffix a achan pha lowa ani na pa ngai ending particle tho alani awangin ama verb emo adverb emo khan be tir chi ani lo ani hetianga zia hi adik lo ani akal talove akal talofa akal lofang henga hian ve va le wang te hi suffix ani lo ani hetiang hian zia turani e akal talove akal talofa akal lofang a hi suffix ani chang om ve mulowa ring te chuan enga thole hetiang chi a hian v kan je chuan v hi suffix a aron telta ani mulowa ring chuan enga thole e ero hi chu suffix ani ve theilo awangin ve hi suffix ani ve theilowa love ti thumal hi kan nei talo ani heng te hi grammar rules pa ngaya akal dan ani a grammar rules anga cultural timi alo hi om theya chutiang tan chuan kan du dana kan zia kha tu man an khabur theingot chuang lo ti po thatel ve rim ila a tha ome